Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, foila cúrut Allah Rabbul Izzotor behéntai cúkuriya. Yar baade zai Bangladecór government ar Gambiyar government ar pablikor becá-becí cúkuriya. E Rohingya mozlumor sáñt diyóre aziya Rohingyar historyr máze, Rohingyar tamaimor máze foila cúrur ekkán kamiyabi Rohingyalla buli hásil goijjé de, e hotár uore becá-becí cúkuriya gorá zar. Toi ehón foila cúrut Gambiyar mehénnotor zoriya ar international communityr mehénnotor zoriya ze ekkán niki Rohingyalla buli fáisala neillé, fáisala yián fúni Rohingya koumottú ehón ki gorón saá? Rohingya koume ki fáisala goijjé yíanor uore notija neeli zaibó, niki boói táibo, náki ar oinno honó ekkán activity goríbo? Ar hattún ki gorá foribó hoódde yián nizor Rohingya mozlum koumottún becá-becí báfon saá. Éçe bútor foila cúrut ziín bidecót internationalor máze, naiyan taggar máze Rohingya ókkol asé, nizor koumollá buliyóre cómo kurbani goríyóre, bicí-bicí mehénnot ókkol goríyóre ham gorédde asé, tará zar zar duty re te-te adai gorónor zoriya aziya kamiyabi yián faa giyé. Acá gorír muúmikká yó e duty, zar duty re te adai gorí nizor koumor cántilla, nizor koumor kamiyabilla ham gorí zaibou buli. Yar fore zaiyóre dusára nomboror máze ziín Bangladecór refugee campor máze mozlum Rohingya ókkol asé, taráttun ki gorón saá hoódde ekkán bicí zorurotor cíz, e cízsán añárattún hoitó mone hoór. Yían óilde Bangladecór refugee campor terfalor bañcár máze zedún mozlum báiyain bóinain así, ín beggúnottún ek nomboror máze Bangladecór rule and regulation, Bangladece zendilla hoór éilla mutabek solon saá, bolke Bangladecór government ar Bangladecór publicottún e hotágan nuaiyé fán, e Rohingya ínoré zaga doonor zoriya añárar uore eto boro musibot kén aiyéla, eén hoóde cízsán nuaiyé fán. E hotállai fottí uggúa báiyain nizor zagar máze, nizor campor máze ze zentú fare éntu arek báiyoré buzái, cánti keéngorí campor máze aníbo, cánti keéngorí campor máze tákibo, ek báiye arek báir loi keéngorí hoijja nodibó, e cízsánoré focus gorí, e cízsánoré táki, fottí zonoré gorí zaibálla buliyóre aroz gorá zar. Yar baade zai, ziín Bangladecór governmentor manúic yá ar Bangladecór public manúic ókkol campor máze solafira gorédde asé, tarár loiyóre bála taalluk añára fottí uggúa báiyaintú gorón saá. Ki hotálla hoilé, tará Bangladecór government ar publicor mehénnotor zoriya aziya Rohingya koumor mozlumiyot yián duniyair muúntun zahér óiyoré, aziya Rohingyar historyr máze ekkán foila cúrur kamiyabi faiyé de yián Bangladecór government ar publicor zoriya. E Bangladecór government ar public iín Rohingya mozlumolla boro muhúsen de hotállai añára fottí ekzonottún muhúsenor ehésaniré foórai noféli, muhúsenor ehésaniré monot rakí, taráttun añára bóron ói zagói de éilla system loi, éilla torika loi, éndilla hálot loiyóre nizor campor máze táki, cánti bafe nizor górot, nizor bañcát, nizor campot, nizor eriyar máze nize zentú fare éntu cántire goríbálla buliyóre ek nomboror yián fottí zonottú interest gorón saá. Ar Bangladecór governmente ze cíz ókkol mana gorédde asé, añárattún honó ham nogorón saá, nogoríbor fúañti fúañti Bormá hoóde cíz yián Bangladecór ekkán dustó ana dec de hotállai añára Bangladecór zominot táki eén ham nogorá foribó, ze hamor zoriya Bangladec ar Bormár dormiyanor máze ze ekkán relationship asé, e relationship án báñgi zagói. Eén hamman añára Rohingya koumottún nogorá foribó. Nogoríbor fúañti fúañti diplomacy use goríyoré, siyasot use goríyoré, dunú government keéngorí ek government loi ar government ducmana ducmoni noóibo, fúañti fúañti Rohingyar mamala yó keéngorí sustainable solution loi, sóiyi torika loi, nizor hók loi nizor górot zai fare de éndilla torika loi peacefully goráiya foribó. E hotállai buli acá gorír, campot asé de fottí uggúa báiyain nizor koumiyotoré muúntu rakí, nizor self interestoré, personal interestoré, nizor ezzoinna fáidare muúntu norakí, nizor koumiyotor fáidare muúntu rakí, muúmikká nizor górot nize za foijjonto ham gorí zai, nizor hók nize loi, nizor azadi nize loi, nizor górot nize zai, arek motto táki, nize duniyair máze eggúa insán hísabe zindigi gorí faribálla buli fottí zonoré goríballái request gorá zar, aroz gorá zar. Acá gorír fottí uggúa báiye hotágin fúniba, ar fúnibor fúañti fúañti hoó mutabek amol goríbolla buliyóre aros gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.